kai reo a croata temeron palin de me legenti peri tu bibliu diati hoti tautete hebdomadi e genetomoi moi e keinegar e buleto sunemoi meletan hermenewein metagrafein coriatina romaica eisto galikon kai tuto uken radion aute Paula gar et dei auten se detaine les biblio lexicou kai hos persu et de calos oidas paula quis haile exercise uk mian monon semassian ala polas kai ti e praxe e kaine hematria et detaille polas les exercise biblio lexicou cae eice excelege tas semasias. Dia tuto uc exen aute catalambanein tacoria, cae polacis eceine este nasde legusa, o aei ec lego ten pseude semasian, uc esti dicaion. Egoge uc etolmesa prosauten legein hoti hos alethos tut esti dicaion hoti ece esdetei tassemasias ento lexico biblio. Cai tuto hosemoi docei, okay, monon esti symptoma nosu barreos. Poloi gar heisin hoi antropoi, hoi bulontai, hermenevein, metagrafein, coriatina, hopos dunesontai aota catalambanein. Ala dei tunantion praxai dei proton catalambanein to corion meta de tauta existai soi calus metagrafein hermeneuein e salen glutan cae tu lexico biblio dei monon crastai hopus dunesei exetasdein semasias lexeon tinun has ucalos ucacribos oidas nunc hoc volo dicere latine auditor odie volo te cum loqui rursus de lexico quam obrem quia septimana fuit mihi discipula quo volebat exercere versionem latinam et fuerunt exercitia difficilima ei Et semper volebat vocabula querere in lexico. Et in lexico utiam benecis sunt multa vocabula quae habent non unam tantum significationem sed plures et illa discipula temere eligebat significationem vocabuli quod querebat et propteria non bene poterat vertere textum in linguam suam in linguam francogallicam et sepe lamentabatur et querebatur dicens o revera non possum eligere significationem convenientem sed semper fallor hoc non est iustum et talia huius modi ego autem non audebam ei dicere hoc esse iustum cuia revera temere eligebat significationes vocabulorum et sic sperabat se bene versuram textus latinos quod est mirum nonne et odie hoc volui loqui quia mea sententia sunt multi homines qui sic faciunt et hoc est signum morbi gravis Ili enim homines vertunt textus ut possint eos intelligere quod non potest fieri nam necesse est primum intelligere textus ut possis postea eos bene vertere et sine nimia difficultate bene hic est finis huius acroamatis quaeso dic mihi in commentaris utrum tu quoque habeas tales difficultates cum lexico Annon. Bene, gratia sago tibi qui aduc me audisti. Nunc tibi dico in proximum. Vale auditor!